Ikamatha video iyi, mukhala mutaziwa mmene Martse anachitira sort maudani ake amene anali nawo ndi anthu ochuluka kwambiri. Mu tsiku la lero, bwanji mulole ndikupaseni mbiri ya Martse, maka ku nkhani yokhuza ndi music industry yokha. Iyi ndi video yoyamba, so tiyeni tiyambe motere. Kundende ndi kwanthu okuba nkhuku basi, mabwana okuba dola aziyenda mwaufulu basi, si onse anthu. Martin anabadwa pa 18 May mchaka cha 1994 mu mzinda wa Blantyre, pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital. Martin anaziwika kwa Malawi pamene anaoneka mu nyimbo ya remix ya John Chilembwe. Nyimboyi mwini wake weniweni ndi Tanaposi, ndipo mu nthawi yomwe nyimboyi inkachitidwa remix, Martse anayimba nawo ndipo anayimba bwino kwambiri, ndipo vesi yake mu nyimbo imeneyi imapereka chikoka. Patadusa nthawi yochepa, Martse anayimba nyimbo ya Billy Kaunda ijamati "Mwapindulanji", imene inachitanso bwino kwambiri. Anatulusanso nyimbo ya "Go Deeper" mu nthawiyi ataziwana kale ndi anthu monga Crazy G ndi anthu ena ochuluka kwambiri. Martse atafika pozimva kutha kuyimba, anayimba nyimbo ziwiri zimene anatchula dzina la Grace Chinga mu nyimbo ziwiri zonsezo. Nyimbo yoyamba ndi yomwe anayimba limodzi ndi achina Gwamba komanso Crazy G. Nyimbo iyi anayimbanso ndi anthu ena, komano part ya Martse imene anayankhula kuti mahope ake ndi Grace Chinga. M high, mahope aine ndi Grace Chinga. Patadusa nthawi yochepa, Martse anatulusanso nyimbo ina, title yake ndi "Grace Chi", imene ankayamikira kukongola kwa Grace Chinga. Martse anayankhula kuti akhonza kuzasintha atakhala kuti wagwira Grace Chinga. Nyimboyi sinasangalatse kwambiri Grace Chinga. Mphekesera zosasimikizika zimayankhula kuti Grace Chinga anakamuneneza Martse ku khoti ndipo anamuwuza kuti asazatchulenso dzina la Grace Chinga mu nyimbo yake. Ngakhale zizili zosasimikizika, ndikhonza kunena pano kuti mawu a Grace Chinga komanso nyimbo ya "Grace Chi" inali yosiriza Martse kutchula dzina la Grace Chinga. Mu nyimbo zake zonse, Martse sanatchule dzina la Grace Chinga kupatula nthawi imene Grace Chinga anamwalira, chifukwa Martse anayimba nyimbo yolirira mfumukazi ya nthetemya ya gospeloyi, Grace Chinga. Koma kutheka kuti inu ndi ine tikhonza kumakhala ndi funso lofanana. Tonse timafuna titadziwa kuti zinatheka bwanji Gwamba, KK, Fredokiss, AK komanso Joy Nathu ndi anthu ochuluka kwambiri kudana ndi Martse nthawi imodzi. Zinatheka motani? Mayankho onse alipo, kuphatikiza funso lomwe ambiri ali nalo: chinachitika ndi chani pa nthawi yomwe Martse anali mchipatala, komanso chinachitika ndi chani Martse atamwalira? Well, remember, this is more than just entertainment. Gwamba ndi Martse ankacheza bwino kwambiri, ndipo kucheza kwawo kunayambira ku studio. Onsewa anaziwana producer otchedwa AK atamuuza Gwamba zokhuza Martse. Kumbukirani kuti nthawiyi Gwamba hit song yake ija ya "Ndima Pachulu" inali isanatuluke. Ichi ndi chifukwa chimene nyimbo ya "Ndima Pachulu" itatuluka, Martse mu videomo anaonekamo. Kuyambira nthawi yomwe Gwamba anaziwana ndi Martin Nkhata, anayimba nyimbo zambiri zobeba ndipo ali ndi mahit ochuluka. Izi ankachitira limodzi ndipo zinapangisa anthu kuwazindikira awiriwa. Martse ndi Gwamba ubale wawo sunasinthe, ngakhale Gwamba anasintha kupita ku gospel. Gwamba anayimbanso limodzi mu nyimbo ija ya "Ndampeza Ndinampeza", "Ndidampeza", "Ndampeza Ndinampeza", imene anayimba ndi Suffix limodzi ndi Martse. Nyimbo imeneyitu ndi ya Gwamba. Izi zinachitika ngakhale kuti Martin ankakonda kuyimba nyimbo zochemerera mowa ndi akazi. Kumapeto kwa videoyi ndifotokoza zimene zidapangisa Suffix kunyoza Martse komanso kuti Martse anayankha motani. Ubale wa Gwamba ndi Martse unasokonekera mu nthawi imene Martse anapempha Gwamba kuti amugulire foni akamachoka ku South Africa kupita ku Malawi, ndipo ndalama yake azakampasa Gwambayo akabwerera ku Malawi. Kumbukirani kuti Gwamba ankabwerabwera ku dziko la South Africa, popeza mlamu wake komanso sister wake ankakhala mu dziko la South Africalo. Ndipo Gwamba atayamba kulengeza Kuti Matse akumpempha foni. Apa ndi pomwe awiriwo anasemphana, koma ndimakhulupirira kuti iyi sinali nkhani kwenikweni. Ndikukhulupirira kuti Gwamba anachitidwa influence ndi KK KK KK. Okay, now kodi Matse anadanira nanji ndi KK? Please kumbukirani kuchita subscribe and turn on the notification bell. Thank you. Ubale wa KK ndi Matse unaziwika pa nthawi imene Matse anatulusa nyimbo ya mwano komanso nyimbo ijamati Ndi Ine, zimene zinachita bwino kwambiri. Apa zinapangisa kuti Amalawi ayambe kumuziwa KK. KK anavokeranso nyimbo ija ya Matse amati Chwe Mwana Chwe, imene Matse anayimba yekha. Matse, KK anangovokera mpena pake pang'onong'ono pena pake, komanso nyimbo imeneyi KK anatchulidwamo. Nyimboyi itahita, izi zinapangisa kuti Amalawi ochuluka amuziwe KK. Popeza nyimbo za awiriwa zimafanana pochemerera akazi, Matse ndi KK anadana chifukwa cha mkazi. Matse anapanga chibwezi ndi ex wa KK, kapena kuti Matse anapanga chibwezi ndi mkazi wa KK mu nthawi imeneyo, chibwezi cha KK mu nthawi imeneyo, kama Matse anapanga chibwezi ndi ex wa KK mu nthawi imeneyo. Koma choziwika bwino ndi chokuti Matse anapanga chibwezi ndi mkazi amene anakhalapo wa KK kapena anali wa KK, zimene sindingaziyikire kumbuyo, zinali zolakwika ndithu. Koma ubwenzi wa awiriwa, KK ndi Martin, kutha kwake kunali komweko, ndipo izi zinali zoti Matse waluza anthu awiri mu circle yake. Kumapeto kwa vidiyoyi ndikhala ndikukuziwisani ngati awiriwa anakhululukirana kapena ayi. Pa nthawi yomwe Matse anatulusa nyimbozi, pa nthawi yomwe Matse anadana ndi KK komanso Gwamba, ankapitirirabe kutulusa nyimbo zabwino ndipo zinkabeba, posatengera ma collaboration anthu awiriwa. Matse ankachita collaborate ndi anthu ena, komanso nyimbo zambiri ankayimba yekha, ndipo nyimbozi zinali zabwino kwambiri. Koma udani wa Matse ndi Fredo ndi omwe unagwedeza intaneti komanso Malawi music industry. Nthawi imene Fredo ankadisana ndi Phyzix inali nthawi yoti Fredo ndi Phyzix onsewo nzawo anali Matse, mutual friend. Aliyense ankacheza ndi Matse kwambiri, kungakhale Fredo ndi Phyzix ankadisana, ndipo Matse anawuzidwa ndi Fredokiss kuti alowereremo. Izi zinapangisa Matse kukana kuti asangalowereremo. Then Fredo anapita ku studio kwa AK ndi kukayimba nyimbo yonyoza Matse. Nyimbo itatuluka, Matse sizinamusangalase ndipo zinapangisa kudana ndi AK komanso Fredo onsewa nthawi imodzi. Kumbukiranitu kuti AK anakhala mnzake wa nthawi yayitali wa Matse, chifukwa nyimbo zake, almost nyimbo zonse zoyambirira za Matse zimene ankayimba zimene zinatchuka, producer wake anali amene AK. So panali ubale wabwino kwambiri pakati pa AK ndi Fredo. Fredo popita ku studio yake ya AK kukajambula nyimbo yonyoza Matse, AK kuziwa kuti amene akunyozedwa ndi Matse, koma AK kuijambulanso nyimbo ija, zidamuonesa kuti Matse wachitidwa betray ndi producer wake wapamtima. Izi zinapangisa Matse kudana ndi AK, Fredo. Mbali naye wadana kale ndi Gwamba komanso KK, komanso tumkuluyo anadana ndi Joy Nathu. Wow, yeah, anadana ndi Joy Nathu, mwina chifukwa kuti Joy Nathu ankasewera nyimbo zimene Matse zinkadisa Matse kapena nyimbo zimene Matse sizinkamusangalatsa. Koma anthu awiri ndithu anafulumira kwambiri kuyanjana, ndipo ndi munthu amene anafulumira kuyanjana ndi Matse anali Joy Nathu. Matse anapanga record yokhala oyimba oyamba okhala ndi adani oyimba ambirimbiri komanso adani omuchita follow pa Facebook ambirimbiri, chifukwa chokuti ambiri ama followers ake ankakhalanso kuti ndi ma followers a mbali inayo, so ankakhala kuti ali mbali inayo more than mbali ya Matse. Matse anali legend amene 80% ya nyimbo zake zonse zimene anayimba zimamveredwabe mpaka napanopa ndipo zimabeba. Anakhala oyimba oyamba kukhala ndi nyimbo yomwe inamveredwa kwa chaka chonse, posatengera nyimbo zina za anthu zomwe zinatuluka. Anakhala oyimba yekhayo amene ankatenga nyimbo ya munthu ndi kuyimba nyimbo ija ndikutchuka, anthu ndikumayikonda nyimbo ijanso ndikublowa kwambiri. Martin anazayambanaponso ndi baby mama wake pa Twitter, ndipo mkaziyo adalankhula kuti Matse chomwe amafuna pa mwana ndi zithunzi basi, azichita post pa Facebook komanso pa Twitter, sapereka chithandizo. Izi zinagwedeza mitu ya anthu, koma Matse sanali yekha, chifukwa pamene KOK ankayembekezera kuchita launch album yake ya Love After 24, analalatiridwanso ndi baby mama wake polankhula kuti ndi bambo osalabadira za mwana. Koma sitingamalize videoyi tisanaone mmene nkhani za Matse ndi AK komanso Gwamba komanso Fredo ndi anthu ena onse zinathera. Pansi pa videoyi pali ka batani kena kalemba mawu kuti "Thanks". Mutakagwira ka batani kameneko ndikusatira ndondomeko zosatira zakezo, mukhonza kundithandiza ndi ndalama yokwana 30 rand, imene ikhonza kupangisa kuti ma videos ame amsogolomo azikhala ma video apamwamba kwambiri. Tiyeni tipitirire kuona mbiri komanso mayimbidwe a Matse. Gwamba anakambirana ndipo anakonza mavuto awo, ndipo atakambirana kukonza mavuto ankacheza, anazayimba nyimbo imene inalinso hit, imamveredwa mpaka na lero. Pamene Matse anamwalira, Gwamba anayimbanso nyimbo imene inali tribute ndipo inatuluka mu albamu yake ya Nalandila foni nzako uja wapita, ine kugwira moto wanga osatsimikiza, yesa ndikulota kuti mwina ndidzuka koma Martin atakambirana ndi Fredo, anayimbanso limodzi nyimbo imene amati "Away", imene inatuluka masiku ochepa Matse asanamwalire. Pamene KOK anakonzeka zotulutsa albamu yake ya Ndabwera ndi Nkhani, anthu ochuluka anapempha KOK kuti aitane Matse. Komanso KOK analankhula kuwauza anthu kuti adekhe popeza sanatulutse list yosiriza ya anthu omwe ankayimbe ku show yake. Izitu zinachitika mu nthawi yomwe Matse anali ataponya kalekale uthenga ku akaunti yake ya Facebook pempha mafanzi yake kuti azapite ku show ya KOK, ndipo anthu anali ndi hope yokuti kutheka kuti akamuona Matse ali pa stage limodzi ndi KOK. Pamene list yosiriza ya anthu okayimba ku show ya KOK inatuluka, anthu ambiri anazuzula KOK, ndipo mapeji angapo analemba ndi opening line yoti KOK wamutaya munthu amene anamutchukisa. Poyankhapo za izi, KOK anayankhula kuti palibe anamutchukisa ndipo iye anatchuka chifukwa cha kulimbikira kwake, ndipo ali ndi ufulu osankha kuti aitane ndani ndi ndani. Anthu ambiri anazuzula KOK, koma iye sanalabadire ndipo sanayitane Matse ku show yake. Martin atamwalira, KOK anayimba nyimbo imene inatuluka ka snippet ka 1 minute kokha, ndipo nyimboyo yonse imayenera kutuluka mu sabata yosatira after Matse kuyikidwa m'manda. AK AK palibe chilichonse chimene tikhonza kuyankhulapo kuti ubale wa awiriwa unayenda motani, koma ndimakhulupirira ndithu kuti Matse anatisiya awiriwa akumvana. Matse ndi munthu amene, Matse anali munthu osaopa mkayankhulidwe, amakwanisa kuzuzula boma, kuzuzula munthu wina aliyense akalakwisa, ndipo sankanyengerera anthu. Matse anali hip hop king. Do you know kuti ndi Crazy G yekha amene sanayambe wadanapo? Friend before fame. Dzina langa ndine Sam Mavita. Guys, video iyi ikakwana 1000 likes ndiponya part 2, tiwunikirenso moyo wa Matse mu mbali ina. Onerani video ina imene ili pakona apa. Sam Mavita TV. I love you guys, I love you guys, I love you guys. Poti Yehova amandikonda inebe, tipange video ina ibebe. You either with me or against me. Oh, you either with me or against me. Win, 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 win. Everything else. Win, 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 win. Shit, mommy. So we on the way to Nkhata Bay.